Od kuće do škole, od škole do kuće, uvek se ponešto šapuće, šapuće. Uvek se ponešto šapuće, šapuće. Tiho, tiše, tiho, tiše, tiho, tiše, ko padanje kiše. Šapuću se pisma i šapuću tajne, šapuću se zakletve, velike i trajne. Šapuću se zakletve, velike i trajne. Tiho, tiše, tiho, tiše, tiho, tiše, ko padanje kiše. Od kuće do škole, od škole do kuće, uvek se ponešto šapuće, šapuće. Uvek se ponešto šapuće, šapuće. Tiho, tiše, tiho, tiše, tiho, tiše, ko padanje kiše. Šapuću se pisma i šapuću tajne, šapuću se zakletve, velike i trajne. Šapuću se zakletve, velike i trajne. Tiho, tiše, tiho, tiše, tiho, tiše, ko padanje kiše. Od kuće do škole, od škole do kuće, uvek se ponešto šapuće, šapuće. Uvek se ponešto šapuće, šapuće. Tiho, tiše, tiho, tiše, tiho, tiše, ko padanje kiše. Šapuću se pisma i šapuću tajne, šapuću se zakletve, velike i trajne. Šapuću se zakletve, velike i trajne. Tiho, tiše, tiho, tiše, tiho, tiše, ko padanje kiše. Prijavi se na Zimi Zami Zoom kanal i očekuj nove crtače i pesmice svake nedelje. Pritisni subscribe i postani deo Zimi Zami Zooma. Vidimo se u sledećoj pesmici. Ćao!